Thaum peb nyob ua ke, tus sau Phas Yas Xyooj. Tseeb Teddy Yaj, koj muaj peev xwm heev. Thaum peb nyob ua ke. Thaum tseeb tsev neeg los zaum ua ke saib TV, lawv yeej hais tsis haum yuav saib tshooj twg li. Tseeb pog yuav saib tshooj hu nkauj. Tseeb yawg yuav saib tshooj yos hav zoov hav tsuag. Tseeb txiv yuav saib tshooj sib caum sib ntaus. Tseeb niam yuav saib tshooj ua noj ua haus. Tseeb tus muam Das Laj yuav saib tshooj nkauj nraug sib hlub. Tseeb yuav saib tshooj kis las ncaws pob ua si. Tseeb saib tseeb tshooj, muam Das Laj los txeeb kiag lub remote TV. Kuv saib kuv tshooj los koj tsis nyiam, koj saib koj tshooj los kuv tsis nyiam. Muaj ib hnub lub TV dub nciab, lub TV cia li tuag lawm lauj. Tseeb thiaj hais tias, peb tsis muaj TV saib, peb yuav ua dab tsi? Sawv daws thiaj li xav hais tias lawv yuav ua dab tsi. Ces Tseeb niam mus ua mov noj, sawv daws thiaj mus nrog ua. Sawv daws ua tau cov kab yob qab kawg. Tom qab ntawd Tseeb tsev neeg thiaj li mus taug kev ua si. Tseeb pog seev suab hu ib zaj nkauj sawv daws mloog. Tseeb coj lawv ua si, sawv daws lom zem kawg li. Thaum tsaus ntuj Tseeb txiv thiaj li piav ib zaj dab neeg hais txog puag thaum ub yawg Koob khiav rog nyob teb chaws Los Tsuas. Sawv daws pw tsaug zog zoo. Txij hnub ntawd los Tseeb tsev neeg thiaj li tsis sib txeeb saib TV lawm. Muaj ntau yam zoo uas tsev neeg ua tau ua ke. Xaus li no.